မိမိရဲ့ညာဘက်ကိုလက်မြောက်ပါဖျားတကင်းညာလက်တော်ဟာတကိုးနဲ့ပြေးဝတယ်ဖျားရဲ့တခင်ရဲ့တကိုးတက်ရောက်တော်မူပါဖျားတကင်းရဲ့တကိုးတက်ရောက်တော်မူပါကောင်းကင်ဘုံကနေဖျားတခင်ရဲ့တကိုးဒီနေရာကိုဆင့်တက်တော်မူပါ I want you to take your heart back to what happened to the woman on the ဘုရားသခင်ကကောင်းကင်နိုင်ငံမှာကျင်းဝတ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ဆုတောင်းတဲ့အခါမှာဘုရားသခင်ရဲ့တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်တကူအေးနေရာမှာဆင့်တက်တော်မူပါဆိုတဲ့တခြင်းဖြစ်ပါတယ်နေတော့အခုချိန်မှာစွတ်တောင်းခြင်းဟာအရင်စွတ်တောင်းခြင်းနဲ့မတူဘူးလို့ဆရာကပြောပါတယ်ဒါကြောင့်အခုနှလုံးတကားကိုဖွင့်ပါနေတော့လိုချင်တဲ့စွတ်ကိုရဖို့နှလုံးတကားကိုဖွင့်ပါဖျားတခင်ထံတော်ကတကူတက်ရောက်တော်မူပါဖျားတခင်ရဲ့တကူတော်ဒီနေရာမှာဆင်းကြတော်မူပါကောင်းကင်ဘုံကနေဖျားတခင်ရဲ့တကူအီးနေရာမှာဆင်းသက်တော်မူပါ We have been here since morning and the prophet မတို့ဒီမနေ့ကတည်းကဒီမှာရှိနေတယ်ပရိုဖက်တွေကနေတော့အတွက်ဆွတောင်းပြပြီးနတ်ဆုတွေနင်ထုတ်ပေးတယ်ယေရှုခရစ်တော်ကတည်ပါတယ်တချို့တော့လူတွေကနတ်ဆုနင်ထုတ်ဖို့လိုသေးတယ်ဆိုတာတည်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ငါတို့ကမယုံမတူညီတော့ယုံကြည်ခြင်းမတူညီတဲ့အတွေ့အခေါ်တွေ့ကြတယ်ဒါကြောင့်ငါတို့ထပ်ပြီးမှလွတ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လွတ်မြောက်ဖို့ဆွတောင်းဖို့လိုပါတယ်နှလုံးတကားကိုဖွင့်ပြီးမှဘုရားတခင်ဝိညာဉ်တော်ဆင့်သက်ဖို့ဆွတ်တောင်းပါ Open your heart Let our power ဘုရားတခင်ရဲ့ကောင်းကင်နိုင်ငံကနေဘုရားတခင်တကူအင်းနေရာမှာဆင့်သက်တော်မူပါ Let our power It may be your turn.ဒီတကြိမ်နင်းတို့ရအချိန်ဖြစ်နိုင်တယ်ဒီတကြိမ်မှာကျွန်တော်အတွက်လည်းဖြစ်နိုင်တယ် Holy Ghost do it again ဟောတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ဖျားတကြိမ်ထပ်၍ပြို့တော်မူပါကျွန်တော်ရဲ့ဘဝမှာတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်နောက်တစ်ဖန်ပြို့တော်မူပါကောင်းကင်မှာစာမြန်းနေတဲ့ယေရှုခရစ်တော်ကိုမြင်တွေ့နိုင်ဖို့အကျွန်ုပ်ရဲ့မစ်စစ်ကိုဖွင့်တော်မူပါ Holy Ghost Oh တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကဖေဟာနောက်တစ်ချိန်ပြို့တော်မူပါဦးကျွန်ုပ်ရဲ့ဘဝမှာနောက်တစ်ချိန်တွေ့ထိပါဦးကောင်းကင်ဘုံမှာဆံမြန်းနေသောယေရှုခရစ်တော်ကိုမြင်နိုင်ဖို့အကျွန်ုပ်ရဲ့မျက်စိကိုဖွင့်တော်မူပါ Right now open your lips အခုချိန်မှာတော့နင်တို့ရဲ့ပါးစပ်ကိုဖွင့်ပါဘုရားသခင်ကိုပြောပါဘုရားသခင်ရှိကမဟုတ်တဲ့ယောဂဝေဒနာမှန်သည်များအဲ့ဒီယောဂဆိုးတွေအသွေးထဲမှာရှိတဲ့နတ်ဆိုးပေးတဲ့ယောဂအယိုးထဲမှာနတ်ဆိုးထည့်ထားတဲ့ယောဂကျောက်ကထဲမှာနတ်ဆိုးထည့်ထားတဲ့ယောဂအသေးထဲမှာနတ်ဆိုးထည့်ထားတဲ့ယောဂဥနောက်ထဲမှာနတ်ဆိုးထည့်ထားတဲ့ယောဂ
That affliction. Nalong tema nasu teta de yoga. Open your lips, begin to. Kuye bazago puen pima akonlogo oh pima ninto laiba. Shut it out. Oh pima ninto laiba. Yeshu nama na ninto laiba. Oh pima ninto laiba. I shut it out. Ngan oh pima ninto laide. สรอลูกุพยาติกิพันสินทาเดลูกุจ้ามาบุพยาลูชิเดดอรอแลนัสสุริกะอตวยอตาอายุจอกกะชินสิอุนอกเนยามาลาบิมาตุกะผิดสิดาผิดเดดาจังไอ้นี่นัสสุกุเยชุนามานะเนนทุบปิบาออผิบาสรุเสียกะเปียวเนดาผิดเดเนยะอตวยตาเทมาเนยะจอกกะเทมาเนยะอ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 ะสุเทมาเนยะเตอะเตเทมานัสสุ Start praying, open your eyes and see what is happening all around you. So the lomio sit down there, Kamadado. Tonotama do at that dama. To the bago, Quemalut had a solution. Quemalubu Lura Pide. Quemalut have a solution. Doga Tanshino, you know, Alomalobu. And I would not be able to Maruya Siva Tema, Maruya Aloka and Tema, Muyajene Patade Niama, Intayene Patade Niama, Mita Sune Patade Niama, Eddie Nasudigo, Nintola, Akucha Jingo, O Bima, Nintola, Turugo, a main baby ma, Nintola, Yeshunamana, a main baby ma, Nintola, Tatua, Yeshunamana, Tatuabo, a main baby. Votre famille dans votre mariage de sortir dans le nom de Jésus. Rada de Menemba, prophète de Ga, Soudan, Ka Soudan, Bibi Pide, Rolaku, prophète, Soudan de Kama, Piamima Tola, la Pide, Papiloso, Ludiga, Mayo Machi, Andia, Dine Lagao, to the Bago, Quimelu, the Lagao, Piadiki, Winion, and Maduti, Maduti, Nabe, now Neda Pide, so Dilu Ludigo, the car, prophet, Piamima, Soudan, Peda Pide. ကျွန်တော်တို့လည်းအဝဲကနေဆွတ်တောက်ခံရတဲ့အခါမှာသူတပါးကိုအပြစ်လွတ်ထားရမှာဖြစ်တယ်အပြစ်လွတ်ထားမှတန်ရှင်တို့ဝိညာဉ်တော်ကအလိုလိုမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီမှာပရောဖက်ထပ်ပြီးမှဆွတ်တောက်တဲ့အခါမှာမလွတ်ပဲနဲ့အောင်းနေတဲ့နတ်ဆွတွေဟာထွက်လာတာတွေ့ရတယ်အကိုရဲ့စေဘွားရဲ့ကိုအမိန်ပေးပါဘုရားသခင်လက်တော်ထဲမှာအနာလိုက်ပါကိုရဲ့အလောကံကိုဘုရားသခင်လက်ထဲမှာ အနာလိုက်ပါကိုရဲ့အိမ်ထောင်ရေးကိုဘုရားသခင်လက်ထဲမှာအနာလိုက်ပါကိုရဲ့ငွေရေးကြေးကိစ္စကိုဘုရားသခင်လက်မှာအနာလိုက်ပါကိုရဲ့အိမ်ထောင်ရေးကိုဘုရားသခင်လက်ထဲမှာအနာလိုက်ပါကိုမိသားစုဝင်နေနေမကောင်းတာဖြစ်လို့ရှိရင်သူတို့ကိုဘုရားသခင်လက်မှာအနာလိုက်ပါ God intervention. Piatkin Pawen Kunibo Sutamba. Kuye no shago Pwemba. Kuye Timebi. Kuye Gan Soundigo Piatkin Kunibo Masaba. Yeshuna mana Jano Sutamba. Right now remember your country in prayer. Kuye Timebi with the Diaba, Piatkin Pioba. Kuye Timebi with Winobo. Kuye Gan Soundigo Piatkin Winobo. Yeshuna mana Sutam Piba. Remember trouble. The day Badala, Digabaji Tema, a good the gate, Doka, Chichi, Yawn at the time being the Shide, Todogo, a two the Diaba, the Gabaloma Shide Lude, Piatki Kuni Bo, God intervention, Kuya no Shago, Pumpima, Piatkin Tama, Sudamba, Piatkin got Eddie, Apiego Pema Pide, Piatkin Pau and Kuniba, God intervention. Priez pour l'intervention divine de Dieu, demandez à Dieu de racheter votre pays. Zoro ko ima luna shin le luna diga apego wancha tamba thaya ma phide e de twa su taw le kha ma yesu phya ga nan nyaw be ma phide. Who is sick? Ne ma kaw ne lu de twa a chi so mi ta su win de ne ma kaw ne kha tu tu ko phya de kin ku nyi saung ma bo su taw ba.
In Jesus Christ. Yeshu namana ngaro sutan bare. ဒီဝါစ်အလ်အော်ဗာဒီဝေါ်ဒ်တကပါလုံးမှာရှိတဲ့မေဆွေများနင်တို့ကိုနင်တို့ရအသက်တာနင်တို့ရအလော့ကန်ဖျားလက်ခဲဖျားတခင်လက်ထက်ကိုအနံပါယေရှုနာမနဲ့နင်တို့အတွေ့အသားချောက်ကအသက်အဆုနှလုံးဦးနှောက်ဘေးနေရာမှာပဲရောက်ရှိရှိအခုတော့မိမိရဲ့လက်ကိုဖန်ထားပြမှာတင်ပါ Yeshu namana lumya ba se be delivered in the name of Jesus. Yeshu namana lumya se de. You can know if you are delivered. Nindo lumya lo shi nindo kuran ti nai ba de. To you. Daga phya thakin ye saka phit ba de. Yeshu namana lumya ba se. The Lord say come unto me. Yeshu ga phyo ba de. Nga shi a ne de to de nga shi ku la ta nindo ga a ta ya do khwin ya me. Oh ye that are poor. Sin ye de to de nga shi ku la nindo So you been oh yeah, that are sick. Name a county during Ashigula. You should have man and little Tama, my pide. Freedom. Lumia be your career freedom. Maya look at Nasolitica Lumia be your marriage freedom. Maya entire Nasolitica Lumia be your family freedom. Maya meet us to Nasolitica Lumia be Lumia be freedom. Lumia be. Freedom. Let me be freedom. Freedom. Let me be whatever affliction. Belo mio yo gabe shishi. Ne aya phe ma ne ma kaw phe ne la la. Let me be freedom. Let me be freedom. Let me be Right now, begin to exercise your freedom. Go, Lumia Jango, let the Lubia. Go, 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 let the Lubia. Yeshu namana nga kaunji yabi Yeshu namana nasuletika lumya bihu lum yonji ba Yeshu namana nga nasuletika yuino chikaya bihu yonji ba Yeshu bia chizu tende Kuye lumya chingu chenya ba Yeshu bia chizu tende Yeshu bia chizu tende Yeshu bia chizu tende Cha sunche pine kaya chinga atema chan kebi Yeshu bia chizu tende Yeshu bia chizu tende Yeshu bia chizu tende